kita mau unboxing printer. Nah, ini printernya printer beda ya. Ini adalah printer barcode dari Intermac PD43, serinya PD43. Oke, kita buka isinya apa aja. Jadi ini printernya bukan printer buat kertas, tapi ini printer untuk ngeprint barcode. Biasanya dipakai untuk di pabrik atau buat di ekspedisi. Nah, ini isinya ada apa aja? Kabel-kabel yang biru-biru ini apa ya? Yang apa aja di plastik, ada yang warna biru, ada buku, ada USB juga. Nanti ini ke komputer kayaknya. Oke, ini ada kabel, kita singkirin, kita buka dulu. Oke, boxnya ternyata kayak gini ya, jadi bukan styrofoam. Oke, ini dia. Jadi busanya bukan busa styrofoam tapi busa plastik. Nah, ini hasil testing print outnya dari suppliernya. Kita buka dulu. Oke, ini berat banget ini. Oke, masih ada plastiknya, kita buka. Oke, ini dia. Oke, bentuknya kayak gini. Depan ada LCD, ada beberapa tombol-tombol PD series. Nah, ini ada tombol-tombol bantuan. Ini hasil print outnya, ada IP defaultnya juga. Oke, atasnya ini ada manualnya ya. Masih belum dibuka sama sekali. Ada USB, ada macam-macam, ada internet juga. Oke, engselnya di sebelahnya, jadi nanti kalau mau dibuka, bukanya ke samping. Ya, coba ya, ini masih di plastik. Nah, ini tombol powernya, di belakang tidak ada, hanya colokan powernya saja. Kita buka sekarang. Buka dulu, langsung aja deh. Jadi bukanya ke samping ya. Oke, buka lagi. Ini dia ya, isinya kosong, cuman kotak-kotak doang, besi-besi. Nah, ini cara pemasangan ribbonnya sama kertasnya. Jadi ada ribbonnya, ada kertas, jadi ada dua ya. Oke, balik lagi. Nanti outputnya kayak gini. Di sini adalah tempat pemasangannya. Nah, ini kita ambil dulu. Kita ambil yang warna biru ini. Buat apa sama yang warna abu-abu coklat. Ini adalah kertas untuk menggulung ribbonnya. Oke, taruh. Ini taruh di sini. Nanti akan kegulung. Nah, ini ribbonnya. Nanti yang baru masuk sini, yang sisanya akan masuk ke warna coklat. Akan masuk ke sini, warna coklat. Labelnya dari bawah, pemasangannya ada di belakang. Saya copot dulu. Nah, ini modelnya pair, jadi kalian bisa tekan-tekan. Nah, dia tekan. Kita lihat dulu isinya apa aja sih. Yuk, buka. Jadi warna birunya ada dua sepasang, kiri dan ada dua. Ya, ini untuk menggulung kertas sisa karbonnya. Ini USB biasa, model printer. Nah, di sini ada CD driver. Jadi harus diinstal drivernya. Ini ada manual guide, cara pengoperasiannya. Nah, ada cara masukin labelnya juga tuh kertasnya. Oke, nanti kalian bisa ikutin aja.
Oke, ada apa lagi? Nah, ini dia buku-bukunya. Oke, kita tinggalin dulu. Ini cuman kabel power. Oke, balik lagi ke printer. Oke, di sini adalah tempat pemasukan kertas. Nah, ini semua besi ya, jadi kuat. Nggak semuanya plastik. Ini nanti kertas label akan masuk dari sini guys. Oke, masuk nanti keluar. Ini susah ya dijepitnya, jadi harus agak keras sedikit pas saat pembukanya. Ya, kita tutup lagi. Kita lihat. Nah, ini tampilan depannya. Ada beberapa pencetan untuk load, untuk pilihan, kursornya. Tapi karena mati, nanti kita coba hidupin ya. Belum nyala. Kita hidupin dulu. Baru nyala. Di sini ada intermax loadingnya menunya. Kita akan tes beberapa fungsi ya. Nah, ini dari supplier AutoJaya. Oke, masih loading. Kita tunggu. Jadi yang tipe PD43 ini udah enak dari LCD. Tidak seperti PD41, semuanya assembly button. Nah, ini lebih enak, kita lebih mudah kalau mau setting-setting tinggal pencet-pencet aja menunya. Oke, wah keluar dia langsung nyalain pada saat keluar langsung. Ini hasilnya. Kita abaikan. Nah, ini out of media karena kita nggak ada isi labelnya. Jadi okein aja, nggak bisa, bukan touchscreen ternyata. Kita pakai kursor aja. Oke. Kita coba back ya. Nah, ini dibuka untuk ngisi. Jadi ada suruh pengisian lagi. Tekan tombol menu, masih ada muncul. Kita pencet-pencet dulu. Kita back aja lah. Nah, di nextnya akan kasih tahu instruksinya. Jadi instruksinya udah di layar, lebih gampang tuh cara masukinnya gimana. Back lagi. Nah, ini ada beberapa settingan menu, tinggal dipencet-pencet. Tinggal dipilih deh. Ini juga bisa diatur ya. Salah satunya print speednya. Mau disetting berapa. Nah, oke, kita back aja. Kita lihat lagi menu yang lain. Loading media setup. Oke, ini ada beberapa pilihan. Coba kita buka. Nah, ini ada beda-beda ya. No ribbon atau pakai ribbon. Jadi setiap settingan mempengaruhi kinerjanya. Ini juga sama. Oke, kita back. Kita aja. Quality. Nah, masuk sini lagi, back aja. Nah, sini masuk lagi. Kita back lagi. Masih ada menu lagi ya. Communication. Kita coba lihat. Oh, ini ada pilihannya. Oke. Back. Calibration. Ada apa aja nih? Oke, jamnya bisa di setting juga. Oke. Kita coba. Oke, kita back aja. Back lagi. Back. Jadi kalian bisa pilih-pilih ya sesuai kebutuhan, jadi lebih enak karena semua tampilannya di LCD. Kalau yang PD41 itu
nggak ada tampilannya. Jadi kalau mau setting semua harus pakai web. Kalau mau kalibrasi juga harus mencet beberapa tombol. Kalau di sini sudah enak pilihannya karena udah ada di layar. Oke, ini ada program juga. Oh, ada si program. Kita pack aja lah. Yuk, pack. Ini buat ngeluarin kertas, feeding. Oke, untuk cukup sekian untuk printer PD43 ini. Terima kasih, sampai jumpa ketemu video berikutnya. Bye.